C'est quoi, gros? Tu ronfles? Hein? Dis, t'es tout seul, quoi, ici? Et alors? Dis, tu ronfles comme un cochon? Hein? Chiba, tu ronfles comme un cochon? Ouais, on t'a vu. Purée, t'es celui-là. Il réveille tout le monde. Hein? Alors? Tu réveilles tout le monde, allez? Il faut dormir la nuit, hein? Chiba, et va dans ton panier. Allez, va dormir dans ton panier. Allez, vas-y. Va dans ton panier. Allez, va. Il est où ton panier? Eh, c'est pas la nuit, hein? Tu vas? Petit cochon. Alors? Et où le chat? Et où le chat? Et où le chat? Le chat, il est où? Miaou, miaou. Il est où? Il est où le chat, Shiba? Il est où? Il est où le chat? Hein? Il est où? Il est où le chat? Eh?